telespetadores, benvindu novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba impase polítika iha rai-laran no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Prezidente AMP Kay Rala Xanana Gusmão konsidera desizaun xefe Estadu suspende lista kandidatura membru oitavu governu na'in sia hanesan akuzasaun no la iha razaun fundamentál, tanba la bazeia ba dadus husi órgaun judisiáriu. Xanana Gusmão mós husu Prezidente Repúblika atu hadi'a naran ka reputasaun membru hirak ne'ebé hetan ona akuzasaun iha públiku bainhira rezultadu hatudu inosente. Líder másimu AMP Kay Rala Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e hafoin hetan karta klarifikasaun husi tribunál kona-ba lista naran kandidatu membru oitavu governu na'in sia ne'ebé Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo haruka fila ba dala rua atu tetu, tanba deskonfia komete krime korrupsaun. Kay Rala Xanana Gusmão haktuir, Tribunál Distritál Dili rekolla no haruka resposta kona-ba naran hirak ne'ebé deskonfia komete krime. Maibé tuir dadus, la iha membru ruma komete krime boot, no balun naran la rejistu iha tribunál, exetu Gastão Sousa ho Marcos da Cruz. Iha tempu badak, AMP sei haruka hikas resposta tribunál nian ba xefe Estadu hodi esplika naran hirak ne'ebé deskonfia. Prezidente maka tenke hatudu katak lia loos mak ida-ne'e. Se nia jura, nia ten direitu, ha'u lae. Ha'u ne'e eskerdu. Ha'u tebe bola mós, ha'u tebe bola ho ha'u-nia ain karuk. Ne'ebé, nia hatene nia direitu, mas nia hatudu mai ha'u, nia melanggar, ha'u la simu. Prezidente mak tenke hanoin. Sira mós dehan ona. Ami-nia naran, ami-nia naran aat. Ita-boot, ami la husu dehan mai husu deskulpa, mai bensa liman, dehan lae. Ida-ne'e ami simu. Tanba prátika, iha prátika governu nian. Ha'u rekoñese katak CNRT bainhira mosu iha 2007 to'o agora ne'e, oh, Timor hakiduk aat loos, hakiduk. Ha'u rekoñese. Buat hotu sai aat, hotu sui, buat ne'e, ha'u rekoñese. Partidu ida ke la vale. Mas ofende ami-nia an, ami. Ha'u la simu. Ne'e maka. Agora, ha'u soe ona ba prezidente. Ida-ne'e ita-boot nia responsabilidade. I ami haruka tiha ona ida-ne'e para dehan katak tribunál dehan katak la iha. Agora, ko'alia saida? Se Ministériu Públiku mak dehan, oh, Ministériu Públiku, foti sai took mai ita rona. Ha'u la simu nu'udar prezidente CNRT, i tinan kotuk, nia fó pose ba ema ne'ebé mós iha naran iha. Agora, ida-ne'e, ida fali ba ha'u dehan, oh, iha ema, iha naran. Tapi ne'e mak agora ami dehan katak ami la iha ne'e. Kay Rala Xanana Gusmão mós husu Prezidente Repúblika atu hadi'a naran ka reputasaun kandidatu membru oitavu governu ne'ebé hetan ona akuzasaun iha públiku, bainhira rezultadu hatudu ema hirak ne'e inosente. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte Prezidente da Repúblika kona-ba asuntu ne'e. Antes ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo haruka fila naran kandidatu membru oitavu governu atu tetu didi'ak mak hanesan Helder Lopes, Sérgio Lobo, Tomás Cabral, Virgílio Schmidt, Gastão Sousa, António Verdial, Francisco Kalbuadi Lay, Marcos da Cruz, Jacinto Rigoberto no Amândio Benavides. Fátima Pereira, Joanico Pinto, GMN. Prezidente AMP Kay Rala Xanana Gusmão konsidera impase polítika rai-laran iha responsabilidade Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Tanba ne'e, Xanana Gusmão apela ba juventude no povu tomak atu hakmatek hodi akompaña situasaun polítika atuál. Kay Rala Xanana Gusmão hato'o apelu ne'e relasiona ho impase polítika ne'ebé kontinua mosu iha Timor-Leste. Líder másimu AMP ne'e konsidera impase polítika ne'ebé iha hanesan responsabilidade Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Tanba ne'e Kay Rala Xanana Gusmão husu jerasaun foun atu foti konkluzaun ne'ebé di'ak husi polémika ne'e, nune'e labele repete tan iha futuru. Mensajen mak ne'e, kalma, kalma. Ami sei defende Konstituisaun. Ami sei kumpre leis. Ne'e duni kalma. Ita haree, iha kampañas, iha eleisoens, depois de eleisoens, kuandu ita hotu ajita, ajita, fó tan tua ba ema hemu ne'e, ita maka semangat loos. Osan hotu tiha la fó ona tua, hotu kalma. Ne'ebé, agora ne'e parese ke ita la iha ona osan para atu fahe tun fahe sa'e be. Husu kalma hotu, kalma, sei rezolve. Di'ak ba ita hotu, liuliu ba imi nova jerasaun, para aprende, dehan, oh, buat ne'e, uluk ne'e nune'e ona. Se ita halo, iha portugés dehan nune'e. Kuandu ita sala dala ida, ita la hatene. Ita sala dala rua, ita mak hakarak. Sala dala tolu, katak ita beik-teen. Ne'e portugés ninia ditadu ne'e hanesan ne'e. Ne'ebé, sala sira-ne'e, para ikus fali ba, labele akontese. Ha'u dehan sala dala ida, esperiénsia sira-ne'e hotu, esperiénsia ne'e, ita hetan husi ita-nia prátika, ou prátika ema seluk nian. Entretantu, situasaun polítika atuál ne'ebé nasaun enfrenta maka hanesan polémika nomeasaun ba membru oitavu governu. Tanba ne'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kontinua buka solusaun ba problema ne'e ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo liuhusi diálogu. Fátima Pereira, Joanico Pinto, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak informa diskusaun entre xefe governu no xefe Estadu konsege substitui Gastão Sousa no Marcos da Cruz husi lista membru governu pendente. Liuhusi diskusaun no diálogu entre xefe governu Taur Matan Ruak no xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo konsege hetan solusaun balun hodi substitui membru governu balun ne'ebé seidauk simu pose iha lista ne'ebé Primeiru-Ministru aprezenta. Naran hirak ne'ebé substitui ona mak hanesan Gastão Sousa, ne'ebé atu asume pasta nu'udar Ministru Planeamentu no Investimentu, no Marcos da Cruz, Vise-Ministru Agrikultura no Peskas. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak husu povu atu fiar metin katak sei iha rezultadu di'ak ba lista refere no sei hetan pose husi Prezidente Repúblika iha tempu badak. Ami troka tiha na'in-rua. Ida mak Ministru Planeamentu, Investimentu, señór Gastão, ke lista uluk iha, mas ne'e daudaun ne'e la iha. Ida seluk maka señór Marcos. Lista ba membru sira ne'ebé seidauk toma pose, ha'u hanesan Primeiru-Ministru sei kontinua halo diskusaun ho señór Prezidente para hetan solusaun ida. Entaun, por enkuantu, ami seidauk iha solusaun. Lista ne'ebé Prezidente Repúblika haruka fila hodi haree no tetu didi'ak mak hanesan Helder Lopes, Sérgio Lobo, Tomás Cabral, Virgílio Schmidt, Gastão Sousa, António Verdial, Francisco Kalbuadi Lay, Marcos da Cruz, Jacinto Rigoberto no Amândio Benevides. Maske iha ona substituisaun ba Gastão Sousa no Marcos da Cruz, maibé Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak seidauk fó sai sé mak sei substitui hodi asume ministériu relevante. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Ministru Defeza Filomeno Paixão kompromete sei halo revizaun ba konseitu 2020 ne'ebé prodús iha tinan 2016 liuhusi kria estratéjia militár foun. Promesa ne'e Filomeno Paixão hato'o hafoin simu pose husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nu'udar Ministru Defeza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Filomeno Paixão sei hala'o knaar bazeia ba Konstituisaun no konseitu estratéjiku defeza seguransa ho konsensu hodi moderniza Forsas Armadas iha Timor-Leste. Servisu prinsipál ne'ebé Filomeno Paixão sei halo maka halo revizaun ba konseitu 2020 ne'ebé prodús iha tinan 2006, tanba konsidera la atuál ona liuhusi halo estratéjia militár foun. Konseitu estratéjiku de defeza e seguransa ne'ebé Sestu governu aprova iha dezembru 2016, i husi ne'e mak ita depois dezenvolve Forsas Armadas ne'e ba oin halo nu'usá. Dezenvolve halo nu'usá, dezenvolve hanesan ne'e. Portantu, komu ita haree dehan konseitu, planu estratéjiku 2020, ne'ebé halo 2006 ne'e agora, ita sente hanesan ultrapasadu ona, i iha mós vozes barak husu kraik mai, husu sorin, husu leten hatete katak Forsa 2020 ne'e dezatualizadu uitoan ona. Entaun ita hanoin katak halo nu'usá mak atu halo revizaun. Atu halo revizaun para 2020 ne'e, maka hatete ne'e ita atu halo estratéjia militár foun. Estratéjia militár foun maka halo nu'usá? Estratéjia militár foun maka se ita define ameasa ba iha Timor-Leste saida, risku saida, husi ne'e mak ita, kuandu ita iha konsensu ona iha ameasa ho risku, iha ne'e ita hanoin ona halo nu'usá mak ita define misaun ba iha Forsa Defeza. Nune'e mós Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha nia diskursu hateten, Ministru Defeza Filomeno Paixão sei hala'o knaar hanesan responsavel ne'ebé sei haburas no hala'o polítika kaer metin soberania. Dei posse hoje a um irmão que esteve na nossa trincheira de luta por um Timor-Leste independente. Um irmão que demonstrou dotes de organização e de comando das Forças Armadas, tanto no tempo de luta de libertação nacional como no período pós-restauração da nossa independência. Um comandante que se dedicou com afinco profissional para o desenvolvimento das nossas F-FDTL, FALINTIL, Forças de Defesa de Timor-Leste. Dentre os seus inúmeros trabalhos no comando das F-FDTL, merece referência especial a sua contribuição para a elaboração do novo conceito estratégico militar para a modernização das Forças Armadas de Timor-Leste, aprovado pelo 6º Governo Constitucional em dezembro de 2016. Senhor Ministro da Defesa, reitero o reconhecimento do povo timorense à sua dedicação às FALINTIL, às F-FDTL e à causa nacional. O senhor Ministro da Defesa, Filomeno Paixão, foi o primeiro timorense a fazer o curso de formação, de promoção a oficial general em Portugal. Mesmo no exercício de difíceis tarefas que lhe foram confiadas, o senhor Ministro da Defesa revelou vontade de estudar e a capacidade de atingir resultados. Na verdade, concluiu o seu curso de Direito na Faculdade da Universidade Nacional de Timor Loroçá em 2012. Inicia-se hoje, senhor Ministro, um novo desafio na sua vida profissional. Estou ciente de que saberá responder com a mesma dedicação e entusiasmo de sempre para o sucesso da sua nova missão. Entretantu, Ministru Defeza simu pose husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, bazeia ba Dekretu Prezidensiál númeru 21/2018. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Oitavu Governu halo ona alterasaun ba rejime orsamentu duodésimu. Alterasaun ne'e hala'o atu bele antesipa krize finanseira ne'ebé bele akontese tanba impaktu husi impase polítika. Oitavu Governu ne'ebé xefia husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak altera ona Dekretu Governu númeru 1/2018 kona-ba orsamentu rejime duodésimu. Dekretu Governu ne'e altera iha Konsellu Ministru Estraordinária ne'ebé hala'o iha Palásiu Governu sesta-feira ne'e. Portavós Konsellu Ministru Fidelis Magalhães hateten, alterasaun ba rejime duodésimu ne'e atu loke dalan hodi finansia mákina Estadu, pagamentu ba idozu sira, Bolsa da Mãe no seluk tan. Aprezentasaun kona-ba plafon do Orçamento do Estado ba 2018, ba tinan ne'e, plafon ba tinan ne'e. No depois ami mós halo aprova proposta alterasaun ba dekretu do governu, segunda alterasaun ba dekretu número 1/2018, de 12 de janeiro, sobre execução orçamental em regime duodecimal. Ne'ebé ohin ami altera tiha, ami aprova alterasaun ba iha rejime duodecimal. Alterasoens ba iha rejime duodecimal ne'e atu fasilita, tanba ita atu ezekuta osan liuhusi rejime duodecimal ne'e, ita presiza iha lei ida. Lei ne'e mak ita dehan lei ida ne'ebé maka regula rejime duodecimal ne'e. Entaun, alterasoens para atu inklui saida, atu iha ne'ebá temi katak inkluzaun ida maka atu hodi dehan katak duodecimal ida agora ne'e mós halo kobertura ba iha funsionamentu mákina governu ida-ne'e, oitavu governu ne'e. Depois iha mós aumentu ida maka permite atu halo pagamentu ba pensoens sira, ba idozus, ferik-katuas sira ho invalidez sira. I mós ba kontinua atu implementa ho Bolsa da Mãe. Governu haruka ona proposta aumenta orsamentu duodésimu ho montante milhões 140 ba Parlamentu Nasionál iha loron 12 fulan ne'e atu halo aprovasaun urjente. Nelis Tapo, Ferdi Soares, GMN. Diretór Jerál Eletrisidade Timor-Leste hateten, kompañia Etomais oferese kombustivel ba sentrál elétrika Hera hamutuk toneladas 9000 atu garante funsionamentu eletrisidade to'o fulan Agostu. Maibé sentrál elétrika Betano sei enfrenta krize kombustivel tanba tuir kalkulasaun mina ne'ebé iha sei sustenta de'it to'o loron 17 fulan ne'e. Tuir kalkulasaun, kombustivel ne'ebé uza ba funsionamentu sentru elétrika Hera bele aguenta de'it to'o loron 9 fulan ne'e. Situasaun ne'e halo responsavel EDTL preokupa hodi buka dalan oioin atu bele buka mekanizmu oinsá rezolve kestaun ne'e hodi labele fó impaktu ba konsumidór sira liuliu kapitál Dili. To'o loron 10 fulan ne'e, kompañia Etomais oferese kombustivel ba sentrál elétrika Hera hamutuk toneladas 9000. Husi kuantidade ka volume kombustivel ne'e, Diretór Jerál Eletrisidade Timor-Leste, Virgílio Fátima Guterres, garante katak funsionamentu eletrisidade sei aguenta to'o fulan Agostu. Tanba ne'e, Virgílio husu governu tenke haree kestaun ne'e atu nune'e buat hotu la'o di'ak no buka atu hamenus dívidas iha EDTL ne'ebé sa'e maka'as por volta milhões 40 resin. Ohin loron ita hotu hatene katak ema hotu-hotu, o que fará mais sidade Dili, hotu-hotu, ita bele dehan katak goza eletrisidade durante independénsia mai to'o ida-ne'e, se ida-ne'e maka hanesan perturba fali dalan klaran ne'e problema. Maka ne'e, ne'e mak ha'u dehan ne'e. Ohin iha deskarregamentu tan 9000 toneladas. Ne'e signifika katak ba sentrál Hera ita sei aguenta to'o fulan ida. Fulan ida resin. Portantu, hahú husi dia 9 agora, sei bá to'o fali iha, hanesan, Agostu klaran. Portantu, ida-ne'e garantidu. Dívidas ne'e mai husi kombustivel, liuliu mina ba sentrál elétrika Hera no Betano, operasaun manutensaun ba sentrais elétrikas no liña transmisaun. Tuir dadus sensus uma-kain hahú husi tinan 2015, iha uma-kain 84% mak asesu ona enerjia elétrika. Aleinde ne'e, iha 75% suku sia territóriu maka seidauk asesu ba enerjia elétrika. Celestina Teles, Jovial da Costa, GMN. Saldu orsamentu duodésimu iha kofre Estadu hela de'it millaun 20. Ministra Planu Finansas em Exercício Sara Lobo Brites hateten, maski saldu orsamentu duodésimu iha kofre Estadu hela de'it milhões 20, maibé sei la fó impaktu ba pagamentu saláriu no vensimentu ba funsionáriu públiku. Ministra Sara Lobo reforsa katak orsamentu ne'e sei sufisiente, tanba orsamentu duodésimu ba fulan Jullu nian seidauk halo lansamentu. Sara Lobo hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa serimónia tomada de pose ba membru oitavu governu ba faze daruak, liuliu Ministru Defeza Filomeno Paixão, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Garante, garante, só ke sei hein hela desizaun, eh? Ne'ebé. Ida-ne'e ha'u-nia informasaun ne'e seidauk bele fó agora, né? Tanba ne'e sei desizaun, portantu, ne'e Konsellu Ministru deside, mak depois Ministériu Finansas bele divulga ba ita-boot sira. Sei desizaun ba ida-ne'e, sei desizaun ba ida-ne'e. Sei desizaun, sei desizaun, ya. Por enkuantu, hanesan, seidauk, tanba desizaun seidauk halo, ne'e duni informasaun atu divulga ba ita-boot sira mós. Saldu kofre Estadu ne'e 20 milhões, ne'e, ya. Maibé sei solusaun ba ida-ne'e, ita hein, ita pasiénsia hein, ita-nia desizaun husi prezidente, para pose sira-ne'e bele akontese lalais, para governu bele halo nia knaran sabe bem, né? Mas o montante de 20 milhões ne'e, ha'u hanoin ita-boot sira, transferénsia públiku? Lae, ida-ne'e informasaun sei ba ita-boot sira. Tanba sá lae orsida, hotu-hotu konfuzaun 20 mil, 20 milhões, sei to'o nia tempu, sei fó informasaun, né? Duodésimu ba Jullu, por enkuantu, seidauk lansa, ne'e mak ohin. Ha'u hatete hein lai desizaun, depois mak sei informa. Kestaun ida-ne'e ameasa katak funsionáriu públiku sei labele hetan saláriu iha fulan? Lae. Ha'u acha ita-nia governu, ita-nia polítiku sira sei buka solusaun di'ak ba Solusaun saida mak sei buka? Ita hotu hein, ita hotu ohin rona Primeiru-Ministru nia diskursu, Sua Exelénsia Prezidente nia diskursu, ita hotu hein, ya. Maski Sara Lobo deklara orsamentu duadésimu sei sufisiente ba garante funsionamentu mákina Estadu, maibé Ministra Finansas oitavu governu mós ezije ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu fó pose lalais estrutura membru governu ne'ebé seidauk simu pose. Antes ne'e, eis-ministru Planu Finansas Rui Augusto Gomes hateten, sétimu governu ezekuta de'it orsamentu duadésimu pursentu 65, ho montante millaun 403. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Padre Jovito do Rego hateten, impase polítika akontese tanba líder polítiku sira la iha vontade di'ak atu luta ba povu nia moris. Ne'ebé eleisaun antesipada, povu, ami povu, ne'e, bá vota tiha ona, ami fó tiha ona. I ami hein katak, Padre Jovito Rego de Jesus Araújo hateten, impase polítika akontese tanba líder polítiku sira la iha vontade di'ak atu luta ba povu nia moris, maibé polítiku sira luta de'it ba sira-nia interese polítika. Padre Jovito hateten, tuir loloos oitavu governu tenke preokupa ba prosesu formasaun governu la'o lalais atu asegura estabilidade, seguransa, pás no dezenvolvimentu iha rai-laran. Padre Jovito Rego de Jesus Araújo hato'o kestaun ne'e ba GMN iha nia knaar fatin Kámara Eklesiástika Dioseze Dili. Ita dehan katak jogada polítika sira ne'ebé agora la'o daudaun, ita haree dehan katak boa vontade polítika de'it, polítiku sira la iha. Ya, polítiku sira la iha boa vontade atu hakarak luta ba interese povu, mas sira luta ba sira-nia interese polítika. La interese povu ninian. Ne'e kan, ha'u hanesan sidadaun ha'u triste. Haree ida-ne'e ne'e katak ita bá hili tiha ema, bá iha ne'ebá, maibé depois eleisaun antesipada ida-ne'e mós tuir loloos, la presiza akontese ida, entaun. Se ita-nia polítiku sira iha boa vontade polítika, ne'e ka? Polítika. Ne'e se sira iha karik boa vontade polítika ida-ne'e, la presiza iha. Tanba ha'u hanoin minoria mak ukun ka maioria mak ukun ne'e hanesan de'it. Padre Jovito hateten, nu'udar sidadaun ida iha nasaun ne'e konsiente katak polítiku-na'in sira tenke para ona hadau malu interese polítiku atu fó prioridade ba programa no Orsamentu Jerál Estadu hodi rezolve povu nia moris. Eusébio de Oliveira, Jovial da Costa, GMN. Oitavu governu husu tan osan duodésimu ho montante millaun 140 atu antesipa funsionamentu mákina Estadu. Pedidu orsamentu duodésimu ne'e aprova ona iha Konsellu Ministru iha Palásiu Governu kuarta-feira ne'e, no sei aprezenta ba Parlamentu Nasionál iha tempu badak. Portavós Konsellu Ministru, atuál Ministru Reforma Lejizlativa no Asuntu Parlamentares, Fidelis Magalhães, informa, governu halo pedidu ne'e hodi halo antesipasaun ba funsionamentu mákina Estadu nian ba fulan rua. Aprezentasaun kona-ba situasaun ba likidez do Estadu, likidez katak osan Estadu, situasaun kona-ba orsamentu Estadu nian iha fulan agora, ou no fulan oin, i ami halo, husi finansas halo, ohin ami halo aprezentasaun, diskusaun kle'an kona-ba ida-ne'e. I tuirmai iha duni desizaun husi Konsellu de Ministrus, pasa lei duni, pasa lei ida, ne'ebé maka proposta de lei, ne'ebé maka husu autorizasaun espesiál para atu bele transfere osan husi ita-nia fundu petrolíferu mai iha ita-nia kofre Estadu. Informasaun ke imi hotu hatene, maka ita iha 20 milhões de dólares. Entaun, ami husu tan osan ho montante 140 milhões para atu bele transfere husi fundu petrolíferu ba iha ita-nia kofre Estadu. Iha enkontru Konsellu Ministrus deside mós atu estende mandatu Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun atuál Adérito Tilman ba tinan ida tan, tanba nia mandatu atu remata ona. Nelis Tapo, Ferdi Soares, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak informa ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo katak, semana oin, oitavu governu sei aprezenta programa ba Parlamentu Nasionál. Enkontru entre Xefe Estadu ho Xefe Governu ba dala lima, Taur Matan Ruak informa kona-ba governu nia servisu durante ne'e liuliu iha semana oin sei aprezenta programa ba Parlamentu Nasionál. Xefe governu ne'e hateten, programa governu sei aprezenta bazeia ba Konstituisaun. Katak to'o loron 30, governu tenke aprezenta programa, maske membru governu seidauk kompletu. Tenke aprezenta. Programa tenke aprezenta ba Konstituisaun até 30 dias, governu tenke aprezenta. Tanba ne'e, ami sei aprezenta. Mais ou menus semana oin, tanba dia 22, dia 22, monu iha domingu, sábadu. Entaun, antes ida-ne'e, tenke tama ona parlamentu. Portantu, semana klaran tenke tama parlamentu ona. Ami halo esforsu loos. Governu, nia be mandatu ba tinan 5. Tanba ne'e, sei kompletu. Fó hanoin fali katak Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hamutuk ho membru oitavu governu simu pose ba faze dahuluk iha loron 22 fulan Juñu no hala'o knaar kompleta ona semana tolu. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Deputadu Fretilin ezije kandidatu membru oitavu governu ne'ebé naran rejistadu iha tribunál atu rezigna an. Konfiansa ne'ebé nia atu uza lori aprezenta kandidatu ne'e, labele sees hosi ninia kompromisu polítiku eleitorál. Deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos, hato'o ezijénsia ne'e relasiona ho lista kandidatu membru governu na'in 10 ne'ebé Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo haruka fila, tanba deskonfia komete korrupsaun ne'ebé rejistadu iha tribunál. Ezijénsia ne'e deputadu Joaquim hato'o durante plenária iha Parlamentu Nasionál. I deskonfiansa tiha ona, mak nia nomeia, ita-boot sira hanoin katak ne'e loos ka. Mak ikus mai tribunál dehan hanesan ne'e. Pasiénsia, mas ita-boot tenke bá kumpre pena iha prizaun tinan 10. Entaun, membru governu ne'e tenke halai ne'e husi parlamentu, husi imunidade. Ida-ne'e mak labele akontese, mai subar iha parlamentu ne'e. Se ita hotu hamutuk atu luta ba kontra korrupsaun. Ne'e mak labele akontese. Ita-nia sala tiha, ita-nia inosénsia tiha, depois atira fali kulpa ba ema seluk ninia kompeténsia. Polítika saida mak ne'e? Tuir loloos sira ne'ebé hetan be kanselamentu ne'e, husu rezignasaun para iha dignidade hanesan ema. Públiku hatene, naran iha tribunál, lakohi husu rezignasaun. Saida mak subar iha buat ne'e kotuk? Iha fatin hanesan, deputada CNRT Albina Marçal rekomenda ba Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo atu iha imparsialidade nu'udar prezidente ba ema hotu, hodi buka solusaun ne'ebé justu no balansu ba ema hotu. Prezidente Repúblika, ami rekomenda nafatin liuliu ami sira ne'ebé mak uluk reziste ho nia iha ai-laran, ami rekomenda nafatin atu Sua Exelénsia Prezidente Repúblika hatudu imparsialidade atu nune'e bele rezolve problema iha rai-laran. Ami hein katak nu'udar gerrilleiru sei la haluha buat ne'ebé maka kompromisu sira ne'ebé maka uluk saudozu sira husik hela, tanba sira maka kaer xave nasaun ninian. I espera mós katak nia sei la haluha hosi juramentu ne'ebé mak haktuur iha Konstituisaun iha artigu 77, bainhira Sua Exelénsia toma pose. Ikusliu, atu rekomenda atu hato'o de'it katak Sua Exelénsia Prezidente Repúblika tau netik konsiderasaun ba votu sira ne'ebé mak ita rame-rame fó hatudu ba nia liuhusi votu sekretu iha urnas foin liubá iha eleisoens prezidensiais sira. Aleinde ne'e, xefe bankada CNRT, Duarte Nunes, prefere atu taka tribunál duké ema hotu halo julgamentu tuir nia hakarak iha nasaun demokrasia. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak aprezenta naran kandidatu membru oitavu governu 40 resin, maibé Prezidente Repúblika aprova de'it balun no haruka fila 10 tanba deskonfia komete krime ne'ebé rejistadu iha tribunál. Ho polémika ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kontinua promove diálogu ho Prezidente Repúblika hodi buka solusaun ba naran hirak ne'e atu bele kompleta estrutura oitavu governu. Fátima Pereira, Ferdi Soares, GMN. Hospital Nasionál Guido Valadares enfrenta problema falta ai-moruk. Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares, Flávio Brandão, preokupa tanba ospitál laiha estok ai-moruk importante sira. Situasaun falta ai-moruk akontese iha fulan ida-ne'e laran, tanba estok ai-moruk importante sira hotu. Flávio Brandão hato'o preokupasaun ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Bidau, Dili. Situasaun ne'ebé mak la'o afeta duni servisu ospitál nian. Ita iha problema barak ho ita-nia ai-moruk, short out husi buat barak loos. Ita presiza normaliza lalais ita-nia situasaun ne'e, atu nune'e ita bele funsionamentu servisu ospitál nian, atendimentu nian la'o kontinua, maibé fatór sira seluk ne'ebé presiza ita uza atu bele hala'o funsionamentu servisu ne'e la'o di'ak ne'e afeta tebes ho ita-nia situasaun ida-ne'e. Diretora Ezekutivu Servisu Autónomu de Medikamentus e Ekipamentus de Saúde, SAMES, Odete Maria Freitas Belo, afirma ai-moruk ne'ebé hotu ne'e tanba estok ai-moruk tinan 2017 nian no tinan 2018 nian sosa tiha ona, maibé seidauk haruka mai. Relatóriu ikus ne'ebé mak ha'u simu husi ita-nia diretora armazén, ba ai-moruk de'it ne'e ita stock out 22%. Ne'e ki'ikoan liu ona ita bainhira kuandu ita kompara ho tinan uluk. Tinan uluk ne'e 45%. Maibé ai-moruk 22%. Ne'e signifika katak iha ai-moruk balun ne'ebé mak disponivel iha armazén, maibé ai-moruk espesialista nian mak dala ruma ita falta. Ha'u hanoin dehan horisehik se la sala, sira halo hela pedidu ida mai atu husu ai-moruk metronidazol injeksi. Dala ruma dehan karik ba liu iha pasiente sira ne'ebé mak doutór sira halo pós operasaun ba sira, dala ruma presiza ai-moruk ida-ne'e. Karik ida-ne'e mak sira, prontu, sira sin kestiona ba ai-moruk sira ne'ebé falta. Depois iha ai-moruk balun hanesan ba operasaun nian, efedrin, ai-moruk ida-ne'e tama iha narkótika, iha grupu narkótika nian. Entaun, kuandu ai-moruk ida-ne'e kuandu la iha, ami SAMES de'it mak bele sosa. Prontu. Mas depois de ami komunika ho kolega sira iha distritu sira, sira mós sei iha ai-moruk ne'e disponivel hela. Iha RAEOA nian mós, ami foin sosa sira-nian kala 700 ampolas hanesan ne'e. Entaun ami husu sira para atu bele ajuda lai Guido Valadares hodi hein kompra sira ba Guido Valadares nian. Totál estoke ai-moruk ne'ebé daudaun iha armazén Servisu Autónomu de Medikamentus e Ekipamentus de Saúde iha hamutuk item 400. Azinha Lola, Jaime dos Santos, GMN. Prokuradór-Jerál Repúblika José Ximenes hateten, Ministériu Públiku kontinua autoriza ró husi kompañia Hong Leong halo atividade peska iha tasi Timor, tanba indísius krime la'ós kona-ba vistu atividade, maibé kona-ba kaer ikan protejidu. Prokuradór-Jerál da Repúblika José Ximenes da Costa hateten, ró sira husi kompañia Hong Leong kontinua hetan autorizasaun hodi halo peska iha tasi Timor, tanba indísius krime ba kompañia ne'e la'ós kona-ba sira-nia vistu atividade, maibé kona-ba kaer ikan protejidu. Maski ró hirak-ne'e kontinua halo sira-nia atividade peska, maibé prosesu investigasaun kontinua la'o no besik atu finaliza. Prokuradór-Jerál da Repúblika José Ximenes da Costa hato'o asuntu ne'e iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, hafoin partisipa serimónia tomada de pose ba Ministru Defeza Filomeno Paixão de Jesus. Relativamente ho kazu Hong Leong ninian, uluk ita halo apreensaun, depois de apreensaun, o Ministériu Públiku, depois de investigasaun, de faze investigasaun, promove para, em vez de prende de'it aat ró sira-ne'e aat de'it iha aeroportu, ita konstitui bolu fali kausaun ou jaminan. Portantu, la'ós jaminan. Saida mak sira fó, mak kausaun ho 100 mil dólar amerikanu, ne'ebé mak rai hela iha konta tribunál ninian para atu garante prosesu ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita autoriza para ró, tanba husi parte governu dehan katak la iha kontra-ordenasoens, la iha pelanggaran ba kontratu ne'ebé governu ho Hong Leong halo. Ita haree de'it ba prosesu investigasaun kriminál. Investigasaun kriminál, ita haree katak la'ós krime kona-ba peska ilegál, maibé krime ne'ebé ami haree mak iha posibilidade bele haree kona-ba krime kona-ba ikan protejidu sira. Prosesu investigasaun la'o daudaun kuaze finaliza ona, hotu ona. Só ke ita-nia haree ne'e tenke, objetu ne'e tenke haree, labele aat ne'ebá, loos ka lae. La'ós loron ida sira bele halo asaun kontra Estadu karik aat. Entaun, saida mak ami bele halo, ita autoriza mais, sira tenke fó osan kausaun ba iha tribunál. 100.000 dólares sira kausaun, prosesu investigasaun la'o nafatin. Portantu, seidauk iha desizaun husi tribunál. Tribunál aseita fó kausaun 100.000 dólares. Antes ne'e, defeza husi kompañia Hong Leong, Manuel Tilman hateten, ninia kliente lori ona ró hirak ne'ebé prende ba halo manutensaun iha Xina, tanba hetan autorizasaun husi Tribunál Distritál Baucau no Ministériu Públiku. Kompañia Hong Leong hetan akuzasaun husi Ministériu Públiku tanba deskonfia kaer ikan ne'ebé governu Timor-Leste proteje hanesan ikan tubarão. Leonia de Jesus, Hélio Gaio, GMN. Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura hili membru Konsellu Estadu na'in-lima ho votus unanimidade. Depois, órgaun sira-ne'e maka. Parlamentu Nasionál liuhusi votu sekretu hili membru na'in-lima iha lista únika ne'ebé aprezenta husi Partidu Fretilin, CNRT, PLP, PD no KHUNTO, ho votus unanimidade a favór, 63, kontra 0, abstensaun 0, no votus nulu 0. Ida-ne'e maka rezultadu votasaun ba cinco membros ba Konsellu Estadu nian. Membru Konsellu Estadu na'in-lima ne'e kompostu husi reprezentante Fretilin Aurora Ximenes, CNRT Eduardo Barreto do Sae, Partidu KHUNTO José dos Santos Naimori, PLP José Cornélio Guterres, no Partidu Demokrátiku Arcangelo de Jesus Gouveia Leite. Membru hirak ne'e deside tuir prinsípiu proporsionalidade kadeira husi partidu sira ne'ebé hetan asentu iha Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura. Konsellu Estadu nia kompeténsia hanesan órgaun konsulta polítika ho Prezidente Repúblika bazeia ba artigu 90 ne'ebé hatuur iha Konstituisaun RDTL. Fátima Pereira, Ferdi Soares, GMN. Antes da ordem do dia. Bankada opozisaun Fretilin no PD aprezenta proposta lei antikorrupsaun ba meza Parlamentu Nasionál. Atu fó forsa ba Komisaun Antikorrupsaun hodi kombate korrupsaun, bankada opozisaun sira Fretilin no PD aprezenta ona lei antikorrupsaun ba meza Parlamentu atu tau ba diskusaun. Opozisaun sira konsidera durante ne'e Parlamentu rasik la iha seriedade polítika atu luta kontra korrupsaun. Vise-xefe bankada Fretilin Francisco Miranda Branco hateten, Fretilin no PD tau lei antikorrupsaun ba lejizlatura ida-ne'e, tanba besik tama tinan 10 ona, Parlamentu seidauk aprova instrumentu legál ida ba autór justisa sira hodi kombate korrupsaun. Ami haree la iha seriedade polítika durante ida-ne'e, tanba depois de harii tiha Komisaun Antikorrupsaun, presiza tinan 6 atu aprova estatutu orgániku ida-ne'e, órgaun ida-ne'e. Ida-ne'e hatudu loloos katak la iha seriedade polítika atu luta kontra korrupsaun. I grave liután, liu tiha besik tinan 10, i seidauk aprova instrumentu legál ida ba autór justisa sira atu kaer hodi kombate korrupsaun. Tanba ida-ne'e maka ami hanoin bankada PD, bankada Fretilin, tau ba lejizlatura ida-ne'e prioridade liu primeiru maka Timor-Leste tenke iha instrumentu ida ba autór justisa sira hodi kaer, hodi luta kontra korruptór sira. Vise-xefe bankada PD, Adriano do Nascimento hateten, projetu lei antikorrupsaun ne'ebé bankada rua ne'e aprezenta, hodi objetivu atu fasilita haforsa KAK hodi prosesa kazu korrupsaun. Buat ida-ne'e la'ós mós foin maka hahú. Iha terseira lejizlatura, iha 2014, ami deputadu lubun ida hatama tiha ona, maibé meza Parlamentu mak rai hela la diskute. Ne'ebé iha kintu lejizlatura ida-ne'e, ami hakarak hatama, ami hatama fila fali atu nune'e bele diskute. Tanba sá, ida, kria ona Komisaun Antikorrupsaun, maibé la iha kilat musan atu tiru. Tanba la iha lei. Segundu, ita ko'alia kona-ba líder sira ko'alia kona-ba anti-korrupsaun, kombate anti-korrupsaun, maibé la iha mekanizmu ne'ebé ke regula ita hodi bele atinje saida mak ita ko'alia. Tanba ida-ne'e mak Fretilin ho PD iha kampaña eleitorál, ami promete kedas ba povu, ba públiku katak sei lori lei anti-korrupsaun sai nu'udar prioridade ida, hodi kria mekanizmu ida ba autór sira ne'ebé ke atu kombate korrupsaun ne'e iha kedas. Iha Parlamentu lejizlatura sira anteriór, deputadu sira aprezenta ona lei anti-korrupsaun, maibé kaduka tiha iha dalan klaran, tanba Parlamentu nia mandatu remata. Maibé iha lejizlatura foun ne'e, opozisaun sira hola inisiativa nu'udar jestu ida atu garante boa governasaun hodi halakon korrupsaun. Albito Alves, Ferdi Soares, GMN. Prokuradór-Jerál da Repúblika lakohi fó komentáriu kona-ba kazu eis-ministru sira ne'ebé deskonfia hetan akuzasaun husi Ministériu Públiku ho krime abuzu podér no mala administrasaun iha tinan kotuk. Iha tinan hirak liubá, Ministériu Públiku halo akuzasaun hasoru eis-ministru lubuk ida, tuir rekomendasaun no paresér legál husi Komisaun Anti-Korrupsaun. Eis-ministru hirak ne'ebé hetan akuzasaun mak hanesan eis-ministru Mariano Sabino, Estanislau Aleixo da Silva, António da Conceição no eis-sekretáriu Estadu, inklui diretores balun. Eis-ministru Estanislau Aleixo da Silva deskonfia hetan akuzasaun ba kazu Hong Leong ne'ebé kontinua ba prosesu investigasaun. Mariano Assanami Sabino akuzadu komete kazu korrupsaun no abuzu podér, bainhira sei asume knaar hanesan Ministru Agrikultura no Peskas iha kintu governu konstitusionál. No António da Conceição akuzadu halo abuzu podér tanba haruka nia oan ba Portugal no sira seluk tan. Prosesu investigasaun ba kazu hirak ne'e la'o duni iha tinan hirak liubá, maibé seidauk hatene ninia kontinuasaun no finalidade. Atu hetan justifikasaun ba lala'ok prosesu investigasaun ba akuzasaun hirak ne'e, GMN TV tenta konfirma ho Prokuradór-Jerál da Repúblika, José Ximenes da Costa, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, bainhira partisipa serimónia tomada de pose ba Ministru Defeza Filomeno Paixão, maibé rejeita la fó komentáriu hodi foti liman no la'o dezvia husi média. Não sei, Dani. Tá bem. Obrigado. Obrigado. O resto. Leonia de Jesus, Elio Gaio, GMN. Reuniaun Konsellu Ministru oitavu governu hala'o ona dala rua, maibé seidauk kumpre promesa eleitorál atu hasai Mari Alkatiri husi Oekusi. Bom, Oekusi há duas questões. Uma, o compromisso eleitoral nosso é que o senhor Mari se retire. Lideransa koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, halo kompromisu ba públiku iha kampaña eleitorál katak atu hasai Prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, husi Oekusi, wainhira AMP manán eleisaun hodi kaer ukun. No desizaun atu hasai Mari Alkatiri husi Oekusi ne'e sei foti iha primeiru enkontru Konsellu Ministru oitavu governu nian. Iha realidade, reuniaun Konsellu Ministru oitavu governu ba dala rua ona, maibé kompromisu AMP nian atu hasai Mari Alkatiri husi Oekusi seidauk realiza. Maske nune'e, portavós Konsellu Ministru Fidelis Magalhães promete tan dala ida, AMP sei kumpre nia promesa eleitorál ne'ebé hala'o ona ba povu. Antes ne'e mós AMP hato'o ona kompromisu ba públiku katak iha primeiru reuniaun Konsellu Ministru ne'e sei ko'alia kona-ba mandatu Alkatiri Oekusi, ne'e mós ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ya, Konsellu Ministru. Lae, ohin ne'e ita ko'alia lai, ita preokupa agora ne'e ho kofre Estadu. Polítika ne'e preokupasaun ida, ida-ne'e kompromisu ida ke eleitorál ke señór Primeiru-Ministru halo, mas situasaun ida agora ne'e presiza, ne'ebé mak presiza ita hotu nia atensaun mak ne'e. Estadu tenke iha, governu tenke iha osan, Estadu tenke iha osan, iha kofre, para bele asegura bem-estar ita-nia povu, ita-nia nasaun nian. Ida-ne'e mak importante liu. Laiha asuntu ida ke importante liu ida-ne'e. Segundu enkontru Konsellu Ministru ne'e mós aprova rezolusaun donativa ida hanesan kompromisu oitavu governu nian atu kontinua fó apoiu ba povu iha Sahara, wainhira Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 aprova ona iha Parlamentu Nasionál. Nelis Tapo, Ferdi Soares, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe orienta Sekretáriu-Jerál Parlamentu Nasionál hodi haruka karta ba DNTT atu identifika no kansela kareta Parlamentu ne'ebé eis-deputadu sira troka ona ho sapa matríkula privadu. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe informa deputadu kinta lejizlatura sei uza kareta Prado tuan ba mandatu tinan 5. Tanba ne'e, nia orienta ona Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál haruka karta ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hodi bele identifika kareta hirak ne'ebé eis-deputadu sira muda sapa matríkula PN ba sapa matríkula privadu. Tuir dadus DNTT identifika ona kareta Parlamentu Nasionál kuaze 50 ne'ebé muda sapa matríkula ba privadu, no Parlamentu rasik sei hola desizaun definitivu hodi devolve hikas ba sapa PN atu deputadu sira bele uza durante mandatu. Ha'u haruka Sekretáriu Jerál, haruka karta ida ba iha ne'ebá para identifika kareta hira ona maka halo mudansa de matríkula husi Parlamentu ba fali privadu. Identifika ona, sira fó ona informasaun, iha 53 karus mak iha mudansa ona. I ami hanesan ne'e para sira informa ami bele hatene. I husi sira-ne'e mak ami bele identifika atu haruka karta fila fali, depois de enkontru ne'e, sei haruka karta ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre para atu bele kansela numerasaun sira-ne'e i devolve númeru matríkula Parlamentu nian mai para atu numera fali kareta sira ne'ebé ke iha Parlamentu ne'e i tau fali sapa plat mean para entrega ba deputadu sira kinta lejizlatura nian, depois maka buka solusaun depois. Tuir planu, Prezidente Parlamentu Nasionál sei konvoka enkontru ho eis-deputadu sira terseira lejizlatura, atu nune'e bele entrega hikas kareta Prado ne'ebé antes ne'e sira uza nu'udar patrimóniu Estadu. Tuir ajenda, reuniaun ne'e sei realiza iha sesta-feira semana ne'e. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN. Korpu Seguransa Pesoál Polísia mak iha direitu fó seguransa ba membru governu ativu no eis-titulár sira, la'ós pesoál organizasaun no partidu polítiku. Ha'u hanoin katak Unidade Espesiál da Polísia koloka ona. Komandante Unidade Espesiál Polísia, Superintendente Xefe Afonso dos Santos hato'o lia hirak ne'e iha nia knaar fatin bairru Pite, Dili. Relasiona ho membru governu balun ne'ebé hili rasik Korpu Seguransa Pesoál ba sira-nia an. Komandante Polísia Unidade Espesiál afirma, desizaun fó seguransa ba membru governu ativu no eis-titulár mai husi Komandu PNTL, hodi koloka Korpu Seguransa Pesoál ne'ebé la'ós bazeia ba nomeasaun organizasaun ka polítika. PNTL, Polísia Nasionál Timor-Leste, nia misaun klaru, liuliu ba iha Kompañia Seguransa Pesoál. Ninia misaun klaru katak atu halo protesaun ba altas entidades nasaun ida-ne'e no mós iha vizita ruma altas entidades husi nasaun sira seluk, VIP internasionál. Ne'e klaru, la iha dehan polítika ida atu lori fali nia ema atu halo eskolta, ne'e la iha. I pedidu ruma ne'ebé mak sira tau naran mós ha'u la responde tanba ne'e labele. Polítika sira tenke ser tau konfiansa ba Polísia Nasionál Timor-Leste. I komandu mak sei deside, sé mak bele ba eskoltu, sé mak labele ba eskoltu. I ha'u husu mós ba iha membru governu tomak katak sira la kestiona atu sé mak ba iha ne'ebá. Tanba sira rasik hatene, instituisaun PNTL la'ós instituisaun atu sai fali instrumentu polítika nian. Instituisaun ida-ne'e ba ema tomak. Atu serví povu tomak, atu serví sé de'it. La iha dehan atu tau interese partidu A ka partidu B. Entaun, sé mak bele ba halo eskoltu ba ita-nia membru governu sira é Kompañia Seguransa Pesoál. Afonso dos Santos mós husu ba membru governu sira labele kestiona asuntu seguransa ba sira, tanba membru governu sira mós hatene katak PNTL maka iha direitu atu fó seguransa ba membru governu, la'ós husi organizasaun ka partidus polítikus. Evaristo Maris, Jovial da Costa, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.